จ้าตัวเข้าแรกเลยอ่ะกูอยากได้ทั้งบท Sandali! Baliw ang Only Friends, guys. Baliw. Okay, papanoorin natin and magre-react tayo sa official trailer na Only Friends Dream On dahil isa ito sa pinakaaabangan na BL ng GMMTV for 2026. This series will star Earth Mix, Joss Gawin. Initially kasama dito ang Omleng pero pinalitan sila ng Aoboom. So let's check it out. นี่มึงอยากได้บทเจ้าตัวเข้าแรกเลยอ่ะกูอยากได้ทั้งบท Oh กู my อยากได้ god. เว้ย แฟนเก่าแกมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรปะอยากรู้เหรอ งั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง กูจะทำโรมิโอกับโรมิโอกูจะเอาเรื่องนี้มาเล่าใหม่ ส่วนตอนจบก็ต้องอยู่ Ay, naghang. Sorry, naghang. Naghang? Bakit ka naghang? Ano ba naman to internet ko? Huy. Anyway, okay, Earth Mix muna tayo. ส่วนนักแสดง yan na. ปีเนี้ย ก็ต้องเป็นไอดีนอยู่แล้วปะไอดีนแม่งเป็นพระเอกทุกปีทุกเรื่องเลยอ่ะ ยังไงบทโรมิโอของไอ้แจ๊ค Naghang, ipapaload ko nga muna. Nakakainis naman. Mabagal ba yung internet natin? Hindi naman. Anyway, okay. เนี่ยก็ต้องเป็นของผมอยู่แล้ว Okay, belongs to me, no doubt. Pause muna dyan. As you may recall, kasi nga dapat ito na yung parang season 2 or part 2 of Only Friends. May nauna ng Only Friends. Kung di nyo alam, panoorin nyo yun. So you'll get this. Kasi sa ending ng Only Friends na yun, lumabas si Mix. So I guess ito yung story niya. Gusto kong makita rin kung paano siya na-integrate doon sa barkadahan ng first Only Friends or kung paano nila may itatay in yung story nung nauna Only Friends dito sa pangalawa. Malay natin, di ba, lumabas din yung cast ng Only Friends 1 like sila Mark Paquin dito sa Only Friends 2. I'm so excited. Play. มึงจะแค่บทอะไรอ่ะบทโรมิโอ หลับที่ เลิกกันแล้วกูก็ต้องมีสิทธิ์ เราอาจจะได้เล่นด้วยกันก็ได้นะ กูว่าเล่นเป็นตัวหลัก ส่วนมึงก็เอาซองเหมือนเดิมไหม อะไรที่มึงเคยได้กูก็อยากได้เหมือนกัน Okay, wait, pause. Hindi pa ako familiar guys kay O tsaka kay Boom. So pasensya na kayo kung hindi ako makapag-react sa kanila. Play. สนใจเล่นละครคณะปะกูเนี่ยนะใจย่อยนะเว้ยเอาคนที่แอบชอบเข้ามาในโปรเจกต์อะถ้าเกิดมึงชอบมันขนาดนั้นเนี่ยมึงต้องลองจูงมันนะ Oh my gosh. Wait. Wait. I'm sorry. I'm sorry. Hindi ko kaya. Kasi di ba nga yung Only Friends, lahat sila nagjo-jorger, lahat sila naghahalikan, nagkikis. Hindi ko ata kaya makita si Gawin at saka si Joss na makipaghalikan sa iba. Ay, pero ang hot nung thought na Earth at saka Joss. Baka meron. Panoorin natin. 1, 2, 3, play. เกิดมันจูบมึงกลับเนี่ยก็แปลว่ามันชอบมึงเหมือนกัน Ay, may kissing na agad. Earth Mix nag-kiss na, Joss Gawin nag-kiss na. มึงกับไอ้ลาฟี่นี่มันยังไงวะมึงชอบมันเหรอ น่ารักดี เดี๋ยวกูจะเสิร์ฟ Baka ito si Boom? อยู่ที่มึงแล้วกันนะว่าจะตบหรือไม่ตบ แต่มึงห้าม Ito na yung เงียบ album. ใครนะเขายังกลัว Oh my gosh, nag-kiss na rin sila. So lahat ng couples nag-kiss ไม่ na. ใช่มึงได้กูมึงกลัวแพ้เหรอ Hi, wait lang. Okay, see? Kalahati pa lang siya. So I'm assuming na yung next half, ipapakita nila kung sino-sino yung magsaswap. Oh my gosh, I'm so scared. Okay, 1, 2, 3, play. แต่คนอย่างกูอะทำให้มึงแพ้ได้นะพวกมึงมีบอสตัน โอ้ เพื่อน นี่ กู โย คนที่จะมาถ่ายรูปโปสเตอร์ละครให้เราอะ ขอเป็นเพื่อนที่คนนะครับ Okay. โกรธเรื่องเมื่อก่อนอยู่อีกเหรอไม่ได้โกรธถ้าไม่โกรธเนี่ยแปลว่ายังลืมไม่ลงนะ Okay, pause. May connection yung Neo at saka yung Gawin dito sa story na to. If you guys remember, Neo was in the first Only Friends. Tapos parang ang nagiging pot stirrer so far is si Mix and itong si Neo. Interesting. Play. อ่านมาเนาะบอกรักแจ็คแต่แจ็คก็ไม่เอามึงอ่ะมึงอย่าลงแล้วกันกูเหยียบแน่ Ay, ang dami, ang bilis nun. So, wait, 1, 2, 3, pause. So, ito namang group of friends na to, parang they're working in the same industry, if tama yung basa ko. Unlike before na iba-iba sila ng industry, pero they were like, meron silang isang project na binubuo, yung parang hotel or resort. So, dun sila nag-merge lahat. Ito parang, they're working in the same industry. 1, 2, 3, play. มึงยังรักกูอยู่ปะวะ Do you still love me? แม่ตอบนะ Okay, so mag-ex sila. ยังไงเดี๋ยวก็มีแฟนรู้ว่าถ้าข้ามเส้นขึ้นมาแล้วมันไม่เวิร์กอะชิบหายละกูก็ไม่ได้แพ้ใครนะมึงจะบอกแท็กว่าของดีแบบเนี้ยเก็บไว้กินคนเดียวดีกว่า Oh my gosh, I'm so excited. มันโกรธอยู่อะมึงไม่มีอะไรจริงจะไปทำเชี่ยอะไรกัน2 คนอย่างนั้นวะ
Oh, Neo and Joss. จริงๆแล้วอะวาซิโร่สวยไปหน่อยที่ให้ตอนจบอะโรมิโอมันสุดที่กันกูเปลี่ยนแม่ตัวเองกูทำเพลงทุกอย่างก็เพื่อมึงอะจบแบบตายจากกัน เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วเว้ย Ay, may naka-red na brief. Hindi ko masyado nakita kung sino. ติดตามชม Ay. Only Friends Dream On Every ทุกวันศุกร์ Friday, เริ่มตอนแรก27 premiering กุมภาพันธ์นี้ February เวลา 27, 2 ทุ่มครึ่งดูทีวี 8:30. ช่องวัน 31 ดูย้อนหลัง Malapit na แอป siya. วันดีที่เดียวเวลา 3 ทุ่มครึ่ง Okay, there you have it. Nung sa second part, di ba sinabi ko nga sa inyo na I was expecting na magkakaroon ng swap. Yung mga ibang partners ay makikipaghalikan sa ibang partners. Hindi naman natin nakita yun. I just don't know dun sa very last part yung sobrang bilis na palitan ng pictures kasi may gumugulong dun na nakapulang brief. May mga naghahalikan. So hindi ko na alam kung sino-sino but I am excited for the series. By the way, guys, if you want to watch our reaction for the first Only Friends, it's on my YouTube channel. It's still there. You can watch it there. It was so juicy. I have to say, it was so juicy and I'm expecting this to be, if not the same, ile-level up nila yung pagkabaliw. Baliw ang Only Friends, guys, baliw. I swear. Na parang, ano ba itong magkakaibigan na to? Nakakaloka. Bakit kayo ganyan? Ganong level. So, I'm assuming this will step things up. I'm so happy to see Earth Mix again. I'm so happy to see Joss Gawin again. I'm so happy to be introduced to Obo. I cannot wait to watch Only Friends Dream On and you can rest assured, guys, na re-reacta namin to on my YouTube channel. So, abangan nyo yan. See you, mga bading!